Дӕ изӕр хорз, Иры дзыллӕ, ӕмӕ алы хатт дӕр мӕнӕ ахӕм фарны хъуыддӕгты ӕмбӕлут. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг телепроект «Дзырд» йӕ куыст райдыдта комкоммӕ эфиры. Ис нӕм авд финалист, иуылдӕр сты тынг ныфсхаст. Алчидӕр сӕ тынг уарзы йӕ мадӕлон ӕвзаг. Ныфс нӕ ис, ацы изӕры фӕстӕ, мӕнӕ ацы хорз фӕсивӕдмӕ байхъусыны фӕстӕ, ноджы хуыздӕр кӕй райдайдзыстӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын. Ацы фӕсивӕды ӕртӕмӕй сӕрмагондӕй фӕцӕттӕ кодтой сӕ къордты сӕргълӕуджытӕ. Лӕппуты къорд ис Мамиты Гримӕ, чызджыты къорд та Джиоты Оксанамӕ. Цалынмӕ нӕ ерыс нӕ райдыдта, жюри тӕрхоны нӕма ӕрбадт, уӕдмӕ мах равзарӕм телепроект «Дзырды уӕлахиздзау-ы». Чи у разы, цӕмӕй чызджыты къорд рамбула? Уе мдзӕгъдӕй йӕ равдисут! Кӕй фӕнды, цӕмӕй лӕппуты къорд рамбула, равдисут ӕй уе мдзӕгъдӕй! Паддзахадон драмон театры сценӕйыл бирӕ ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, фӕлӕ сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕртӕй иу ӕрцӕудзӕн ацы изӕр. Ацы изӕр дзы ӕвзӕрст ӕрцӕудзӕн телепроект «Дзырд уӕлахиздзау» комкоммӕ эфиры. Кӕсӕм Монамис YouTube-каналӕй дӕр. Афон у, ӕмӕ базонгӕм, телепроект «Дзырды уӕлахиздзау» равзарыны цыд кӕмӕ ӕрхауд, уыцы цытджын жюримӕ. Бадынц фыццаг рӕгъыл, фӕлӕ уыдонмӕ ныр хӕстӕг цӕуӕн нӕй. Университеты хистӕр ахуыргӕнӕг, зонадон кусӕг Плиты Серго. Ӕхсӕнадон архайӕг, аив хъӕлӕсы хицау Кокойты Тарзан. Телеуынынады сӕйраг цӕсгом, паддзахадон ӕмвӕзадыл мадзӕлтты сӕйраг амонӕг, сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Паддзахадон драмон театры актрисӕ Хаситы Эмма. Ӕмӕ Паддзахадон драмон театры артист Гаглойты Эдуард. Абон жюрийы фарсмӕ бадынц къордты сӕргълӕуджытӕ дӕр Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Уыдонӕн бакӕнинаг ницыуал ис. Сӕ къордты бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ ныр бакодтой мӕнӕ ацы сценӕйы бар. Ацы изӕр иуыл стырдӕр хӕс ӕмӕ бӕрндзинад жюрийыл ис. Ӕмӕ ма сын иумдзӕгъд акӕнӕм. Жюрийы абон ис ӕрмӕстдӕр иу сылгоймаг. Къордты сӕргълӕуджытӕй дӕр иу у сылгоймаг. Сӕ дидинтӕй сӕ схайджын кӕнӕм. Тынг ӕхсызгон хъуыддаг у ацы ахсджиаг изӕр. Иумӕ кӕй стӕм, Ирыстоны адӕм иуыл иумӕ кӕй архайынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы цытӕн. Хайадисджытӕ, ныртӕккӕ сымахмӕ кӕсы ӕнӕхъӕн Ирыстон, уарзынц уӕ адӕм. Райдайӕм нӕ ерыс, райдайӕм лӕппуты къордӕй, фыццаг сценӕмӕ хизы Гаглойты Димитр, Хацырты Сергейы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕдис!» Уый чи сласта йӕ марӕн кард нӕ Ирмӕ? Кӕй топпы нӕмыг агуры нӕ риу? Ӕви нӕ зоны, Ир мӕлы уӕд иумӕ? Ӕгады цард кӕд ӕвзӕрста ӕниу? Зыдтой алантӕ удуӕлдай хӕстытӕ, Сӕ тасӕй знӕгты уӕнгты бадтис мигъ. Алайнӕгты ӕхсаргӕрдты дзӕхстытӕй. Къӕдзӕхӕн дӕр-иу атахтис йӕ тигъ. Ӕмӕ сӕрыстыр мах стӕм алантӕй. Сӕ фарнӕй сты нӕ развӕндӕгтӕ рухс. Нӕ фыдӕлтау ирон лӕгӕн йӕ бартӕ цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнӕм ӕдзух. Уӕд чи кӕсы нӕ чысыл бӕрцмӕ махӕн? Домбайӕн вӕййы иу лӕппын ӕрмӕст. Мах талынг коммӕ сау цъиуы цӕст къахӕм. Уӕд чи расидт аланты цотӕн хӕст? Кӕддӕр Джугъели Ирыл артӕндзӕрста, Сыгъдысты хъӕутӕ, тардта нын нӕ фос. Ӕгъатырӕй нӕ сабиты ӕргӕвста, Мӕ фӕринк, дам, у ирӕттӕн сӕ хос. Джугъели рагӕй зындоны дзыназы, Фӕлӕ фашизм йӕ номӕй хӕры арт. Йӕ зонгуытыл, дам, ӕрлӕудзӕн мӕ разы, Кӕнӕ ӕрцӕудзӕн уый фӕсхохмӕ тард. Нӕ, нӕ, уӕ дугон Леуахи фӕласта, Ӕндӕр у Иры удуӕлдай фӕлтӕр, Ӕмӕ уӕ ныхмӕ иугӕр тохмӕ растад, Уӕ тохы арты басудздзӕн уӕ сӕр. Бузныг дын, Димитр, ӕмӕ Алахиз дӕхи ӕндӕр рӕхысмӕ цӕттӕ кӕн. Фыццаг хайадисӕджы рӕхыстӕй бӕрӕг у, абон карз ерыс кӕй уыдзӕн. Жюрийӕн ӕнцон кӕй нӕ уыдзӕн. Ничи йӕ зоны, ацы сценӕйыл ацы цалдӕр сахат цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ сӕм сымах нӕ цытджын жюри кӕсут фыццаг рӕгъӕй. Аргъ сын кӕнут сӕ курдиатӕн. Ныртӕккӕ ӕрмӕстдӕр сымахӕй кӕнгӕ у, Ирыстоны иууыл хуыздӕр хъӕлӕс чи суыдзӕнис, уый. Ӕмӕ та мах цӕттӕ стӕм байхъусынмӕ. Оксанайы къордӕй Цыхуырбаты Дана, ӕбӕрӕг автор, мад! Цы бакӕнон? Мӕ ныййарӕг, мӕхи мад, ӕнӕ дӕуӕй куыннӕ зонын цӕры. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфты ӕрӕнкъард. Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууы. Дӕуимӕ ӕз цы сахаттӕ ӕрвыстон, Зӕххы цъарыл сын никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ куы нал зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты ма дын агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мын фынты равдисыс дӕхи. Дӕ фенынмӕ-иу цингӕнгӕ тындзыдтон. Зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн дӕумӕ. Дӕу агургӕ-иу къӕсӕрыл ысдзырдтон мӕхи мамӕ, кӕд цӕрон дӕ, кӕм дӕ? Мӕ ныхасмӕ-иу рауадтӕ нӕ къуымӕй. Ды дӕ мӕ чызг, кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Куы-иу мӕ тавтай мады уарзгӕ хъармӕй. Кӕмӕн ма уыд фылдӕр амонд мӕнӕй. Куыд буц уыдтӕн, сӕрӕгас мын куы уыдтӕ, Мӕ циндзинӕдтӕ бӕллыдтӕн дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатыдтон мӕ зынтӕ, Ныфс мын уыдтӕ ӕдзухӕй дӕр мӕнӕн. Ныййарӕг мадӕй ницӕй зынаргъдӕр, Ныййарӕг мадӕн хъахъхъӕнут йӕ уд. Дӕ цинты дӕр, дӕ зынты дӕр, дӕ уавӕр ӕппӕты тынгдӕр бамбардзӕни мад. Дӕуӕн дӕр бузныг ӕмӕ дӕхи цӕттӕ кӕ дӕ иннӕ рохстмӕ. Поэзи нӕ акӕны балцы ивгъуыдмӕ ӕмӕ нын ӕвдисы нӕ абон ӕмӕ фидӕн. Хайадисджытӕ ацы сценӕмӕ дарддӕр цӕимӕ рахиздзысты ӕмӕ куыд уыдзысты, уый ничи зоны. Стыр сусӕгдзинад у, фӕлӕ уын ӕй ӕргомӕй зӕгъӕм иу хъуыддаг. Абон нӕм уыдзӕн тынг цымыдисон. Фендзыстут бирӕ сюрпризтӕ ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ногхуыр ӕнкъарӕнтӕ. Хайадисджытӕ фӕсивӕд сты, фӕлӕ фӕлтӕрд артисттӕй фӕстӕ нӕ лӕууынц. Ис сӕм курдиат ӕмӕ фӕндондзинад. Алчидӕр сӕ уӕндонӕй цӕуы йӕ нысанмӕ. Бакӕсӕм та Грийы къордӕй Плиты Маратмӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Цӕрдзыстӕм Ирыстоны рухсӕй». Мӕ хӕстон, мӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, Куы рымысын хӕсты фыдбонтӕ, Уӕд зӕрдӕ ныббогъ кӕны риуы, Цъӕх арты сыгъдысты нӕ удтӕ. Куыд мардтой ӕгъатырӕй алкӕй, Куыд лӕбурдтой нӕфсис бирӕгътау, Ызнаг нӕ зындонмӕ куыд дардта, Нӕ тугӕй куыд уагъта рӕгъытӕ. Нӕ зыдтой нӕ тугдзых сыхӕгтӕ, Кӕй ыстӕм мах Нарты фӕдонтӕ. Ӕнхъӕлдтой сӕ къӕхтӕ бын ниугӕ, Ирыстон ӕвзардзӕн фыдбонтӕ. Фӕрӕдыд нӕ туджджын нӕ марӕг, Сахатмӕ нӕ сисынмӕ хъавыд. Хъайтардзинад равдыстой фырттӕ, Тӕрхъустау ызнӕгтӕ лыгъдысты. Нӕ зынгхуыст лӕппутӕ уӕд рухсаг, Ӕнустӕм сӕ нӕмттӕ цӕрдзысты. Нӕ удгостӕн табу мӕ арфӕ, Фӕзминаг нӕ Ирӕн уыдзысты. Нӕ зӕдтӕн, нӕ Хуыцауӕн бузныг, Кӕй уыдыстӕм хайджын сӕ ныфсӕй. О, мауал уӕ тугкалд нӕ зӕххыл, Цӕрдзыстӕм Ирыстоны рухсӕй. Бузныг дын, Мурат, ды дӕр уал дӕхи цӕттӕ кӕн дӕ иннӕ рохстмӕ. Зарды хъӕр цы бӕстӕйы хъуысы, уыдон арфӕгонд сты. Уадз ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕ алы хатт дӕр хъуысӕд зард ӕмӕ фарны хъӕр. Сӕрмагондӕй хайадисджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд адӕмон артист Харебаты Вадим. Ой, фӕсӕуӕм заргӕ-заргӕ у нӕ фӕндаг дард. Хохы иу рӕсугъд чызг федтам, ууыл у нӕ зард. Уысытӕм ӕмбӕхст у хӕхты, ничи зоны кӕм. Агурӕм рӕсугъд чызгайы дард балц ссӕуӕм. Чи нын ӕй зӕрджен, кӕдӕм фӕссӕуӕм агурӕг. Ой, бынтон ныххус и уарзтӕй хуыссы мӕгуыр лӕг. Чи нын ӕй зӕрджен, кӕдӕм фӕссӕуӕм агурӕг. Ой, бынтон ныххус и уарзтӕй хуыссы мӕгуыр лӕг. Ой, мӕнӕ уасса, уасса, уӕрӕйдӕ, уасса, уӕрӕйдӕ. Ой, мӕнӕ уасса, уасса, уӕрӕйдӕ, уасса, уӕрӕйдӕ. Ӕвдӕг фӕстейӕ баззад дарддӕр махсӕвӕм. Эх, куыд зын у уарзондзинад уазалӕй сӕлӕн. Хурджынты арахъ фӕфӕуы, нал ис уӕнгты тых. Дӕлӕ-ма, кӕсут, фӕзынди уышы чызджы сых. Кафгӕйӕ ныййарси лӕппу, чи ма йыл хӕссы. зӕрдӕ еуыл дзаг фӕси. Кафгӕйӕ ныййарси лӕппу, чи ма йыл хӕсы. Баиу сты дыууӕ зӕрдӕ, еуыл дзаг фӕси. Ой, мӕнӕ осса, осса, уӕрӕйдӕ, осса, уӕрӕйдӕ. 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 Чи агуры, уый ссары, амондджын вӕййы. Уарзондзинады чи нӕ ары, уый ӕнкъард вӕййы. Чи агуры, уый ссары, амондджын вӕййы. Уарзондзинады чи нӕ ары, уый ӕнкъард вӕййы. Ой, мӕнӕ осса, осса, уӕрӕйдӕ, осса, уӕрӕйдӕ. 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 Бузныг, Вадим, алхатт дӕр нын фидар у. Телепроект Дзырд уникалон фӕзынд у. Афӕдзы райдианы ирд стъалыйау сӕрттывта ирон ӕхсӕнады ӕмӕ тӕмӕнтӕ калы. Иуыл зынаргъдӕр у адӕмы уарзт ӕмӕ хайадисджытӕ, уымӕй сымах схайджын стут. Хайадисджытӕ сты фӕзминаг гоймӕгтӕ. Хайадисджытӕ, ӕнӕхъӕн Ирыстон ӕрӕмбырд сымах тыххӕй. Фӕнды сӕ уӕвынӕн, сымах систут хуызӕг иннӕ кӕстӕртӕн. Афтӕ нӕу? Уӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъдӕй равдисут. Э, афтӕ нӕу. Ӕмдзӕгъд у. Уе ӕмдзӕгъдӕй равдисут ӕмдзӕгъд! Фӕхуыздӕри, фӕлӕ хорз нӕу. Стыр бузныг уын, ӕмӕ та бакӕсӕм Оксанайы къордӕй Джиоты Аланамӕ. Бестауты Аланайы фыст ӕмдзӕвгӕ Тӕхуды. Мӕн Ирӕн йӕ хорзӕхтыл зарын фӕнды, Йӕ зӕххыл тӕмӕнтӕ ыскалын, Йӕ хӕхтӕн фӕлмӕндӕр ныхӕстӕ кӕнын, Хъӕбулӕн ын царды ызбӕззын. Тӕхуды, Ирыстон, мӕ райгуырӕн зӕхх, Дӕ зӕрдӕйӕн чи у фыдадджын? Кӕмӕн кӕныс царды ӕнӕкӕрон аргъ? Гъе уыдон ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Тӕхуды, Ирыстон, мӕ ныййарӕг мад, Дӕ сӕрвӕлтау чи лӕууыд тохы, Лӕггадӕй дӕ номӕн дын чи кодта кад, Кӕй зарӕг-иу айхъуысти хохы. Ӕз зонын, Ирыстон, мӕ фӕндаг у даргъ, Дӕ фӕндӕй мыл ракӕсдзӕн хур дӕр. Тӕхуды, кӕй номыл ыссудзыс цырагъ, Нӕ уаид зынтӕй мын уӕд мур дӕр. Тӕхуды, кӕй фӕндтӕ фӕкӕнынц ӕххӕст, Йӕ зӕххӕн рӕвдауӕг лӕг чи у, Кӕмӕн у цӕдисон фыдӕлты фӕдзӕхст, Йӕ адӕмӕн раздзӕуӕг чи у. Тӕхуды та бирӕ сты, нӕй сын кӕрон, Ӕрмӕстдӕр дзы уый у тӕхудиаг. Кӕмӕй зӕгъынц хистӕртӕ, уый дын ирон. Тӕхуды нырма фест йӕ фӕндиаг. Алана, ды дӕр уал дӕхи цӕттӕ кӕн. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ хъуыддаг. Мадӕлон ӕвзаг национ исбон у, ӕндавы адӕймаджы. хъуыдыкӕнынад ӕмӕ миддунейыл. Ӕмӕ адӕм сӕрыстыр дӕр уымӕн сты, сӕ мадӕлон ӕвзагӕй йӕ фӕрцы базонӕн ис адӕмы хатт равзӕрд ӕмӕ истори дӕр. Уӕдӕ ацы конкурс тынг ахсджиаг у, йӕ хайадисджытӕ се ппӕт дӕр сты сценӕйы фидауц. Эдуард, ракӕсӕм дӕ цӕстытӕм охгӕ. Бакӕсӕм дзы сӕ иумӕ. Угрийы къордӕй Хуыбылты Родион, Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Ирыстон мӕ уарзт. Ӕз сусӕгӕй уарзын нӕ зонын хӕлӕрттӕ, Ирыстон, ӕргомӕй мӕ уарзт. Ӕнусон цъитийау йӕ разы ӕргом дӕн, Ӕргом у мӕ зӕрдӕ, мӕ цард. Ӕз уарзын ӕрсдонау куы бырсынц нӕ дӕттӕ, Куы фӕсурынц хӕхты фынӕй. Ӕз уарзын лӕппын сӕгуыт райсомӕй раджы, Куы фӕхъазы хуры тынӕй. Ӕз Иры зӕрдӕйы ыстӕхдзынӕн арвмӕ, Бӕлонау уым хъуысдзӕн мӕ зард. Нӕ рагон мӕсгуытӕн фӕкӕндзынӕн батӕ, Амыранау раттин мӕ цард. Куы уаид зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн Ирыстон, мӕ фӕндыр, мӕ цин, Ӕбӕрӕг салдатау уац фесӕфон царды, Ӕрмӕстдӕр дӕ номыл, мӕ Ир. Мӕ урс нымӕт хохтӕ, мӕ зӕдбадӕн ирдӕ, Мӕ зарӕг дӕм хъуысӕд фӕрнӕй. Родион, дӕн дӕр бузныг ӕмӕ зӕрдиагӕй дӕхи цӕттӕ кӕн. Телепроект «Дзырд» удцырын кӕны не хсӕнад, разӕнгард нӕ кӕны не взагуарзынмӕ ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕм. Уӕдӕ ӕндӕр куыд? Ӕрмӕстдӕр ахӕм рагон ӕмӕ тыхджын ӕвзагӕн ис ахӕм удварн. Ӕмӕ уыцы удварн та мах, кӕстӕр фӕлтӕр хъахъхъӕнӕм. Байхъусӕм та нӕ хайадисджытӕй иумӕ. Оксанӕ къордӕй Гуыцмӕзты Камила. Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕ Ды мын зӕгъыс. Хъынцъымгӕнгӕ зӕгъыс, цы стӕм, чысыл ӕмӕ ӕнӕбон, ӕдӕппӕт армыдзаг, ыстӕй дзыллӕты хсӕн ӕнӕном. Дӕуӕй куыд сирвӕзы уӕд, зӕгъ-ма, нӕ бӕрц цы давы? Ӕрфӕнау баззадис нӕ фӕд историйы цъӕх арвыл. Къоста, нӕргӕ зарӕг, нӕ зонд, йӕ ном, йӕ цыд нӕ Ирӕн нӕ хӕхтау слӕууыдис бӕрзонд ӕмӕ нӕры йӕ лирӕ. Йӕ сидт ӕнусты сӕрты тахт, йӕ зард ма цъити тайы. Уӕдӕ куыннӕ стӕм дардыл мах, кӕм нӕ зонынц Къостайы? Иссӕ, нӕ хӕстон ном, нӕ кад, цӕугӕ мӕсыг, цъӕх ӕндон, Ыскодта хорзӕхтӕ уи уарт, Цереччы згъӕр йӕ хӕдон. Уасо, уый дунеймӕ мах кӕй хъуыдытӕй ысдзырдтам, Ныддардта ивгъуыдмӕ цырагъ ӕмӕ нӕхи ысуыдтам. Бало, фыды зӕххау ӕхцон ысси нӕ Ир Шекспирӕн. Ды та зӕгъыс, цыма йӕ ном нӕу дардыл хъуыст нӕ Ирӕн. Сӕдӕтӕ ноджыдӕр зӕгъин, нӕргӕ нӕмттӕ ыс ахӕм. Ӕрмӕст ӕппӕлыныл ӕлгъин, фыдӕлтӕй баззад махӕн. Дунейы стыр цинау, нӕ цин, фӕлӕ йыл ма кӕн хахыр. Зӕххыл куы нӕ цӕриккой Ир, уӕд дуне уаид къахыр. Камила, бузныг дӕуӕн дӕр. Телепроект. дзырд у нӕ истори, йӕ дарддӕргӕнджытӕ та мах сымахимӕ иумӕ стӕм. Мах иуылдӕр хорз ӕмбарӕм ацы кадджын хӕс. Ацы проекты ахӕм стыр ӕмӕ зын фӕндӕгтыл дӕр уымӕн рацыдыстӕм. Уымӕн хъуысы нӕ хайадисджыты тыхджын хъӕлӕс. Рахонун та хайадисӕг. Хонгӕ ракӕндзынӕн, фӕлӕ мӕм дис кӕсы. Абон жюри цы ми кӕндзысты? Куыд равзардзысты ацы дзӕбӕх хайадисджытӕй иу уӕлахиздзау? Уӕдӕ тынг хорз. Грийы къордӕй Тедеты Азӕмӕт. Мамиты Грийы фыст ӕмдзӕвгӕ «Хъайтарӕн». Худинагӕн нӕй бынат дӕ тагты, Равзардзынӕ уыйбӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры скифты туг дӕ уӕнгты, Рак аланты хъару дӕу фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон, Иры зӕдтӕ демӕ мдзу кӕнӕт. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг, сӕ фӕдон, Уастырджийы хорзӕх дӕу фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, зонӕй, Мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй. Фыдуӕздан, сӕрыстыр у йӕ фыртӕй, Уарзон чызг, ысуацар кодта мӕй. Мады цӕссыг ӕвдадзы хос фӕуыдзӕн. Мадӕн дӕ хъайтары мӕ гӕнах. Мады бонӕн, ӕххуысгӕнӕг дӕ удӕн. Фынты дӕлзӕхх, ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алывыдз фӕивы. Куы фӕтӕрсы, йе та ратты тых. Зыннаг ӕндӕрг, фыдыбӕстӕ фӕливы. Бахъахъхъӕнай, батыхсы, мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны. Ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг, Зоны йӕ, нӕ бакӕндзынӕ хъоды. Намысы, дӕ ныфсыты рӕстаг. Иры богал, ӕмбисонд у дӕ удварн, Кадыл та легендӕтӕ цӕуы. Хъахъхъӕн фидар знагӕй дӕ кулдуар. Уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Бузныг дӕн дӕр, Азӕмӕт, дӕхи цӕттӕ кӕ дӕ иннӕ рахызтмӕ. Хайадисджытӕн сӕрмагондӕй раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд адӕмон артист Хаситы Сослан. Ды никуы уарзтай мӕн, ӕз та дӕ алы бон дӕр. Фӕнды мӕ мӕн дӕуӕн абон зӕгъин ӕргомӕй. Мӕ зӕрдӕ демӕ баззади, дӕ мит нырма нӕ батади зон. Кӕддӕры уарзон. Чи зоны ды, мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕ. Ӕз ӕвӕд ногӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕйы ничиуал ис. Чи зоны, мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕу. Сӕрын зногӕй райдайджа, мӕ зӕрдӕйы ничиуал ис, ӕрмӕстдӕр мӕм ис. Ды никуы уарзтай мӕн, ӕз та дӕ алы бон дӕр. Фӕнды мӕ мӕн дӕуӕн абон зӕгъын ӕргомӕй. Мӕ зӕрдӕ демӕ баззади, Дӕ мит нырма нӕ батади зон. Кӕддӕры уарзон. Чи зоны ды мӕнӕн зӕгъайыс уарзтон дӕу. Ӕз ӕвӕд ногӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис. Чи зоны, мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕу. Ссарын ногӕй райдайдзӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис, ӕрмӕстдӕр мӕм ис. Чи зоны, чи зоны, чи зоны, чи зоны, чи зоны ды мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕу. Ӕз ӕвӕд ногӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис. Чи зоны, мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕу. Ссарын ногӕй райдайдзӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис, ӕрмӕстдӕр мӕм ис. Мӕ зӕрдӕ демӕ баззади, дӕ мит нырма нӕ батади зон. Кӕддӕры уарзон. Узбек! Мах та байхъусӕм Плиты Маратмӕ. Фӕдзӕхст Джыккайты Шамилы фыст ӕмдзӕвгӕ. Цӕуынц ныл абон ног залымтӕ хинӕй, Кӕнынц лымӕнтӕ дон ӕмӕ зынгӕй. Нӕ зонын халынц хахуыр ӕмӕ динӕй. Зӕгъынц, быхсут ӕфхӕрд ӕмӕ тыхстӕй. Нӕ быхсын ӕз, куырысдзӕуттӕн куыд цӕгъдон, фӕндырӕй. Уым лӕджы кадӕй цы ис? Нӕ кӕнын ӕз лӕгмартимӕ ӕмдзӕхдон. Нӕ кӕнын ӕз къӕрныхтимӕ цӕдис. Поэттӕ нӕз, Чырыстийау нӕ уарын, Зӕлынӕй, ростӕй алкӕуыл мӕ уарзт. Ыстугцъир ӕмӕ залымӕн нӕ барын. Зӕгъын, ӕлдарӕн никӕд уыдзӕн барст. Фӕлитойтӕ нын ассывтой нӕ бынтӕ. Зӕгъут-ма уӕд, куыд сабыр кӕнут мӕн? Ӕнусмӕ тох, ӕнцой уынут уӕ фынтӕ. Уыдзӕн вампиртӕн карз тӕрхон уыдзӕн. Уӕ азарӕй ныппаплой ис нӕ фӕллой. Нӕ урс ыстджытыл аразут уӕ цард. Тӕрсут, уӕ удтӕ стӕхынмӕ куыд бӕллой. Нӕ туг уын афтӕ фестдзӕни сырх арт. Куы стона мах хӕрамы тых бындзарӕй, Куы уой нӕ бар нӕ цард ӕмӕ нӕ зӕхх, Цӕрдзыстӕм уӕд хъӕрмуд ӕмӕ ӕмбарӕй, Уӕд нал уыдзӕнис тох ӕмӕ фыдӕх. Бузныг, Марат. Афӕдзы сӕйраг проект дзырд йӕ куыст дарддӕр кӕны паддзахадон драмон театрӕй. Стӕм комкоммӕ эфиры, кӕсӕм ма нӕм ис YouTube-каналӕй дӕр. Ныртӕккӕ та сценӕмӕ хизы Оксанайы къордӕй Гуыцмӕзты Камила. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Нӕлгоймаджы цӕстыгтӕ. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, уӕлдайдӕр та куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару, цыма ӕрцӕуы ацардӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта лӕппу, мӕ зонгӕ, нӕмыгзӕйӕ куы фӕмарди йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, куы федта, куы йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухтӕй хоста. Ныццагъта мын мӕ бинонты ызнаг, Хуыцау ма мӕ цы ныууагъта уӕлӕуыл. Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыди мӕ таг. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл, Дзырдта фӕсусӕй, скодтон ӕз тӕрхон. Дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт, Уадз баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕйӕ ӕз федтон, Йӕ уарзоны йын бафхӕрдтой фыдкарз. Куыдта хӕкъуырццӕй, стыдтой мын мӕ зӕрдӕ, О, ахӕм рис, куы фӕуыдаин мард. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы уонггай скодтой, Йӕ иунӕджы ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма цӕрдзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг, Мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Уым-иу зӕрондӕн аскъуыдис йӕ зӕрдӕ. Уым иннӕ зӕронд сыррайы сдзырдтой, Нӕ тӕригъӕд куы нал цӕуы бӕсты дӕр, О, цал фыды кӕуынц ӕмӕ куыдтой. Гӕнӕн кӕд ис, ныффидар ут нӕ хӕхтау, Уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры. Ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон, Нӕ тых, нӕ ныфс нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕ цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы, Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, Уӕлдайдӕр та куы фӕкӕуы ирон. Иууыл хуыздӕр поэзийы зарджытӕ фехъусӕн ис ӕрмӕстдӕр телепроект «Дзырд-ы». Алцыдӕр дзы лӕмбынӕг ӕвзӕрст ӕрцыд. Иудзинадӕн йӕ тых стыр у. Ирыстон ахӕм уарзондзинадӕй фидауы. Фыдӕлты фарн нӕ уымӕ разӕнгард кӕны. Уымӕ нӕ разӕнгард кӕнынц нӕ артисттӕ дӕр. Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан. Стыр бузныг. Хъӕлдзӕгӕй дӕр. Ды баууӕнд уарзтыл ӕмӕ дӕ схъарм кӕндженис уый ӕрлӕууы йӕ разы. Зӕгъын кӕй ис дӕуӕн йӕ сӕрды Зынаргъ мӕ уарзон адӕймаг. Ӕмӕ дын ратчин дӕуӕн уазсард. Сарчырани сӕрмӕстдӕр стъалытӕ. Уарзондзинад ис. Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис. Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис. Чидӕр дӕм бӕллы ды зонай, уарзондзинад ис. Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Уыдженис фембӕх, дӕ зӕрдӕ сгуыпп-гуыпп кӕндженис ӕмӕ дӕ уды ӕрцудженис. Ӕмӕ райдыдтой уарзты хабӕрттӕ. Уарзондзинад ис. Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис. Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис. Чидӕр дӕм бӕллы ды зонай, уарзондзинад ис. Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Уарзондзинад ис. Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис. Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис. Чидӕр дӕм бӕллы ды зонай, уарзондзинад ис. Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Сюда, бузныг! Алантӕ, скъифтӕ ӕмӕ сарматтӕн цыфӕнды зын рӕстӕг дӕр сӕйраг уыд се взаг. Ӕвзаджы сӕрыл тох цыд нӕуӕдзӕм азты дӕр. Уӕдӕ нӕ адӕмы дӕргъвӕтин тох дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Уымӕн ӕвдисӕн телепроект «Дзырды хайадисджытӕ». Байхъусӕм та дзы сӕ иумӕ. Угрийы къордӕй Гаглойты Димитр, Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон тырыса». Арыйаг мын нӕ дадзинты ызмӕлы, Нӕ зонд у рухс, нӕ хъуыдытӕ сыгъдӕг. Хуыцауы фарнӕй хайджын у Ирыстон, Нӕ мон у махӕн царды нывгӕнӕг. Мӕ хуры фырттӕ, раст стӕм зӕрдӕйӕ, Нӕ моны фӕрцы фидарӕй лӕууӕм. Хъысмӕты цӕфтӕ бабыхсӕм лӕгдыхӕй, Ӕмӕ ныфсджынӕй фидӕнмӕ цӕуӕм. Ӕхсардзинад нын баззадис фыдӕлтӕй, Хӕссӕм ӕй мах тырысайау бӕрзонд. Хъӕбатырдзинад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад, Уӕд табугонд нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд. Рӕстагон хӕсты чи фӕтых ироныл, Уыдыстӕм мах сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнгом. Мӕнгардӕй-иу ызнаджы дӕр нӕ мардтам, Цы арӕзтам лӕгӕй-лӕгмӕ ӕргом. Нӕ домбай бӕстӕ райхъал ис Ирыстон, Йӕ дадзинтӕй ӕхсардзинад бырсы. Уыдыстӕм мах, ыстӕм ӕмӕ уыдыстӕм, Цъӕх арвӕй нӕм сыгъзӕрин хур кӕсы. Нӕ мон у махӕн Иры зӕхх, нӕ адӕм, нӕ дзул, нӕ цӕхх, нӕ Нарты кадджытӕ. Ирон ӕвзаг, нӕ симд ӕмӕ нӕ фӕндыр, Нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ. Фӕрнӕйдзаг уӕд Иры зӕххыл фидыдад, Фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ зӕрдӕты бӕркад. Фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ удты тых, нӕ хъару, Фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ ныфс ӕмӕ нӕ цард. Бузныг, Дима. Фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕвзаг куыннӕ зонӕм, куыннӕ сын аргъ кӕнӕм, уӕд размӕ нӕ цӕудзыстӕм. Тынг хорз у, нӕ фӕсивӕд сӕм афтӕ кӕй тырнынц. Сӕ фӕрцы размӕ цӕуынц. Нӕ хорз фӕсивӕдӕй та байхъусӕм сӕ иумӕ. Оксанайы къордӕй Джиоты Алана, Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ «Фыдӕлты фарн». Ӕз агурын фыдӕлты фарн мӕ уды, Цӕмӕй ма дӕн скиф кӕнӕ алан. Мӕ зӕрдӕ хатт мӕхиуыл дӕр фӕхуды, Цы хуызы сын ысхъахъхъӕнон сӕ фарн? Тыхы дуг уыд, ӕмӕ тыхӕй ӕмбылдтой, Тыхгӕнӕг сын нӕ ардта тых зӕххыл. Ӕмбулын, сайын се знӕгтӕ нӕ куымдтой, Ӕфтыдтой сӕ кӕддӕриддӕр мӕрдтыл. Сӕ зӕронд дӕр йӕ къахы фындзтыл кафыд, Ӕхсгӕ-ӕхсын нӕ ивгъуыдта сӕ фат. Фыды зӕххӕн сӕрбахъуыды бон уарт уыд, Ӕрдхӕрӕйнаг йӕ зонд ӕмӕ йӕ кад. Сӕ фӕсивӕд, сӕ хӕстонтыл цы дзурӕм, Ӕгасӕй дӕр тыхы къуыбар, цӕхӕр. Дыккаг ӕмбал, дыккаг сихтӕ зынгхурӕн, Сӕ ном дунейыл алы ран ныхъхъӕр. Сослан, Батрадз, Ӕхсар ӕви Ӕхсӕртӕг, Нӕ уыдысты нӕ аргъӕутты ӕрмӕст. Уыдис сын Нарт, сӕхи гаккӕн фӕсномыг, Сӕ цӕг нӕмттӕ та дардтой ӕмбӕхст. Ирон намыс, ирон ӕфсарм фыруӕздан, Сӕхи кадыл нӕ фӕрыстой хъуыды. Сӕ уды цин, сӕ хӕтӕнты зындӕрон, Сӕ кад барӕн, нуазӕн та куывдты. Тӕлфы ма цы, фыдӕлты фарн мӕ уды, Цӕмӕй ма дӕн сӕ буц номӕн аккаг. Ӕниу фӕзӕгъынц, хох дӕр дам фӕцуды, Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фесӕфы йӕ уаг. Мӕ нӕртон ном ныр баивтон ӕндӕрӕй. Мӕ фӕсномыг ныр абон та ирон. Фӕлӕ уӕддӕр скифтӕй дӕн, алантӕй ӕмӕ нӕй цӕй, барджынӕй зӕгъон, нӕ царды фарн, нӕ нӕртон хотых немӕ, ирон ӕвзаг уый удфидар нӕртон. Нӕ ингӕнтӕй дӕр ферттивы дунемӕ, Нӕхион фидар, алхатт дӕр цӕрдхъом. Уый диссӕгтӕ, ӕмбисӕндты хӕзнадон, Уырызмӕджы Сырдоны зонд ӕмбӕхст. Къоста ӕмӕ Васойы ӕвзаг у абон, Ӕвӕрынц ыл пахуымпыртӕ сӕ цӕст. Мӕнӕн дӕр уый мӕ дзырды хӕзна бауад, Нывӕндоныл мӕ хъуыдытӕ уӕндон. Мӕ зонд цӕхӕр йӕ нӕртон зӕлтӕй калӕд, Мӕ царды дзы сӕрыстыр буц куыд уон. Бузныг, Алона, дӕуӕн дӕр. Зын у ӕнхъӕлмӕ кӕсын, хуыздӕр у музыкӕйӕ ӕхцондзинад райсын. Аланты фӕдонтӕн алайнаг зарӕг. Дардӕй мӕм хӕхтӕ сӕ мидбылты худынц, Дардӕй мӕм сидынц сӕ уадоны дӕттӕ. Арвӕй мӕм уари базыртӕ цудынц, Фырвастӕй сыррадӕн зарынц сӕнттӕ. Скифаг сӕрмӕттаг калайнагмӕ хонут, Нарты ӕмӕггаг махӕн бындур. Цъӕх кӕрдӕг уӕлдӕф сыгъдӕг у. Мидбылхудт цӕсты цин фынгыл бӕркад. Скуывтай Хуыцаумӕ райгуырд бӕгънӕг уд. Ис мын мӕ бӕстӕйӕн ном ӕмӕ кад. Скифаг сӕрмӕттаг алайнаг мӕ хонут. Нарты ӕртӕмыггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын дӕн ӕз ирон туг. Хонӕуӕнӕ Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Дзурӕм кӕрӕдзимӕ фсымӕр мӕ хотӕ, Мады хай хорз чызгӕй табу ӕфсин. Адӕм сӕрыстыр, фӕлӕ зӕххонтӕ, Райгуырӕн зӕхх нын зӕдбадӕн ысси. Скифаг сӕрмӕттаг алайнаг мӕ хонут, Нарты ӕртӕмыггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын дӕн ӕз ирон туг. Хонӕуӕнӕ Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Хонӕуӕнӕ Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Ирон адӕм алыхатт дӕр стыр аргъ кодтой сӕ номдзыд кӕстӕртӕн. Акӕсут ма театры залмӕ. Уыйбӕрц адӕм дзы ӕрӕмбырд, ӕмӕ ма къулисаты фӕстӕ дӕр лӕууынц. Стыр бузныг уын, Иры дзыллӕ! Абон Ирӕй Ирмӕ иумӕ кӕй стӕм, ӕмӕ та байхъусӕм Грийы къордӕй Тедеты Азӕмӕтмӕ. Цӕгъдынц фӕдис дзӕнгӕрджытӕ нӕ Ир, Цӕгъдынц сӕрибар кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон, Дыууӕ хатты нӕ фесӕфдзӕн йӕ фӕд. Нӕ рухс зӕрдӕтӕ ацыдысты Ирӕй, Нӕ сонт хъӕбултыл нал ыскӕсдзӕн хур. Йӕ зӕрдӕйыл Ирыстон саутӕ скодта, Нӕ нал кӕнынц йӕ цӕстысыгтӕ сур. Нӕ уӕлмӕрдтӕ нырыхгӕдтой сӕ фӕндаг, Нӕ мӕрдтӕй дӕр йӕ маст исы знаг. Ӕхсынц нӕ, марынц, нал ӕфсӕдынц тугӕй. Фӕнды сӕ тынг, куы аскъуыид нӕ таг. Нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй. Чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Ирон лӕгӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс ӕдзухдӕр уыд йӕ зӕххимӕ ӕмбаст. Ариаг туг нӕ дадзинты змӕлы. Мах фӕнды сӕрибарӕй цӕрын. Мах удгасӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи. Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. О стыр Хуыцау, кӕм бамбӕхстӕ, цы фӕдӕ? Фехъус нын нӕ богъ ӕмӕ нӕ рыст. Ирон фыдӕн йӕ куывдмӕ кӕд нӕ хъусыс, дӕу баййафдзӕн ирон мады ӕлгъыст. Ирыстоны нӕ зынгхуыссӕг хъӕбултӕ, уӕ ном нӕ зӕрдӕты цӕрдзӕн. Ӕмӕ Ирыстон уӕ зарӕг ногӕй сисдзӕн, уӕ рухс номӕй ирон лӕг ард хӕрдзӕн. Дзыллӕ йӕ адӕмӕй фидауы. Зондджын хистӕр ӕмӕ хорз кӕстӕртӕ цы адӕмӕн ис, уыдонӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Иры дзыллӕ та у куырыхон хистӕртӕй ӕмӕ хорз кӕстӕртӕй. Бакӕсӕм та радон хайадисӕгмӕ у Оксанайы къордӕй Цохырбаты Дана. Джиоты Оксанайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фыд». Бӕгъӕввадӕй, бӕгъӕмсарӕй фӕцардтӕн. Мӕ сидзӕр уд нӕ базыдта рӕфтыд. Мӕ фыццаг къахдзӕф ма бавзарӕд знаг дӕр, стыр их дӕр кӕйтыл ацыди мӕ фыд. Йӕ ӕвзонг уд фӕндаджы сӕрдӕн бацис. Мӕ фыды мардыл не ркалдтон цӕссыг. Тӕхуды, искуы фыды уарзтӕй бафсӕд. Мӕнӕн йӕ уарзт нӕ баивдзӕн мӕсыг. Ысхъомыл ис мӕгуыр дуджы кӕстӕрӕй. Йӕ сыгъдӕг уд нӕ бакодта хӕлӕг. Фондз хъӕбул Ирыстонӕн уый радта. Нӕ цард у иу, нӕ дзы вӕййы нӕуӕг. Кӕнын тӕхуды, фыд кӕмӕн ис, уымӕн. Йӕ фыды уарзтӕй чи базыдта хъарм, йӕ фыды къух кӕмӕн ныдзӕвд йӕ русыл, кӕй зӕрдӕйыл ӕндзӕвы фыдӕфхӕрд. Ӕстыр бузныг, мӕ ныййарӕг, мӕ раттӕг, мӕ фыдыбӕсты дын мӕ сӕр ныллӕг. Дӕ хуызон мӕдтӕн алы хатт дӕр кад уа. Кӕдмӕ цӕра Ирыстоны цӕрӕг? Ӕмӕ ӕрхӕццӕ абоны эфиры фӕстаг хайадисӕг род дӕр. Ныр бӕрӕг фӕзындӕр уыдзӕн жюрийӕн ӕмӕ къордты сӕргълӕуджытӕн Гри ӕмӕ Оксанӕн. Чысыл фӕстӕ базонджыстӕм уӕлахиздзауы. Уӕдӕ тынг хорз. Бакӕсӕм та Грийы къордӕй Хуыбылты Родионмӕ Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Додой». Dw фӕкӕнот мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Соуфӕны кӕуӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕлласон нӕ тӕрхоны лӕгтӕ. Иумӕ уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц, Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай ныйистӕм, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны цы. Фезмӕл, фезмӕл нӕ фиййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры. Кадмӕ бӕлгӕйӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕхдӕр ныннӕры. Хемардзӕ исчи! Бынтон сӕфт кӕнӕм. Нӕ цытджын жюри! Ныртӕккӕ сымах хъуамӕ равзарат национ проект Дзырды уӕлахиздзауӕн. Уымӕ гӕсгӕ уӕ ӕз нал тыхсын кӕнын. Стыр бузныг уын, ныр ӕрӕвналут уӕ кадджын хӕсмӕ. Ирыстон ӕрмӕстдӕр сымахыл баууӕнд ацы ахсджиаг хъуыддаг. Уӕд ӕрхӕццӕ телепроект Дзырды иуыл сӕйрагдӕр хай. Чысыл фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕн телепроект Дзырды уӕлахиздзау. Ацы дзырд фехъусгӕйӕ, зӕрдӕтӕ сӕ куыст фӕтагъддӕр кодтой. Карз, фӕлӕ уыйыл хуыздӕр ӕмӕ растдӕр жюри тӕрхонмӕ ӕрӕвнӕлдтой. Скъуыддзаг цӕуы ахсджиаг фарст. Зын у ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ӕмӕ мах байхъусӕм зарӕгмӕ. Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан сӕрмагондӕй сымахӕн. Талынг бонтӕй нал уыдис нӕ бон, фӕлӕ махмӕ касти Ирыстон. Ӕмӕ-иу ныррухс и бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы сӕсты нгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ӕссӕуын. Ӕмӕ-иу ныррухс и бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы сӕсты нгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ӕссӕуын. Хӕхтӕ зарынц немӕ асы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ, Сужӕм иумӕ, сужӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Алы бон дӕр зӕрдӕйы сӕры Зонын ӕй дӕ уазарын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй уышы фсымӕрзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй уышы фсымӕрзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Хӕхтӕ зары чемӕ ӕхсы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ, Сужӕм иумӕ, сужӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ, Сужӕм Тагъд базондзыстӕм уӕлахиздзауы. Фӕлӕ уӕдмӕ сценӕмӕ рахонӕм къордты сӕргълӕуджыты. Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксанӕйы ӕмдзӕгъдимӕ сыл сӕмбӕлӕм! Ӕмдзӕгъд! Табуафси, Гри. Уӕ изӕртӕ хорз уе ппӕтӕн дӕр. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут. Уый та уыл дзурӕг у ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕн иу-иумӕ кӕй кад кӕнӕм. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕн фыццагдӕр 15 хайадисӕг мӕм уыдис. Мӕджы дыууӕ ӕртӕджы федтон, чи мӕм слӕппутӕ мӕ сыстут мӕ ном загъд кӕнут мӕнӕ. Уый размӕ та ахызтысты проектӕй Ариг, Давид, сыст уӕлӕмӕ. Уӕлӕ уыдон уыдысты. Намаджы кӕд исчи залы уӕд сыстат мӕ иуылдӕр ӕсӕрӕм уым бирӕт. Ӕз бадут. Базырдтам иннӕ хатт уыдон дӕр финалмӕ кӕй ахизысты сӕ цӕхӕр руаджы, сӕ курдиаты руаджы. Фӕнды мӕ дӕ изӕр хорз зӕгъын хицӕнӕй Ирыстон адӕмон артисттӕн Уанеты Ӕхсарӕн мӕ ном бады. Мӕ ном загъд кӕнут уымӕн дӕр, кӕд ма ис нӕ адӕмон артисттӕй, уыдонӕн дӕр стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдысты мӕ нӕ фарсмӕ кӕй сты. Абон финалмӕ чи ахызтис, уыдонӕн та хицӕн ӕмзӕгъда кӕнӕм. Чызджытӕ сты, лӕппутӕ сты, иуылдӕр сты Ирыстоны кӕстӕртӕ. Ӕмӕ хсӕв зӕгъӕт ӕмӕ ус кӕстӕртӕ размӕ сысӕуй, тынгдӕр сархайуй, ӕмӕ уӕд нӕ Ирыстоны дженис тыхджындӕр, ныфсджындӕр, хъаруджындӕр. Проекты рӕстӕджы бирӕтӕ дзырдтой, уымӕ никӕй нӕ хъӕуы ӕппарын, зӕгъӕм, проектӕй, хъуамӕ алчидӕр, фӕлӕ афтӕ куыд уыдаид, мӕ иууылдӕр иумӕ ацыдысты. Абон сты мӕ цыппарӕй, Оксанайӕ ӕртӕйӕ, Чиромбула хӕумӕн йӕ сӕрӕмон бирӕ ӕмӕ иннӕтӕн дӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Чи рбацыдис мӕнӕ хицауадӕй, телевиденийы директор, иуылдӕр ам сты, культурӕйы министр ӕмӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг уын. Бирӕ ныхӕстӕ мӕм ис афтӕ зӕгъон, фӕлӕ куыддӕр мӕхӕдӕг дӕр тыхсын, абон Чиромбулджын Оксана. Гыццыл фӕстӕ баду. Уе зӕртӕ хорз. Тынг ӕхсызгон мын у, иппӕтӕй бирӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ проект уӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта. Грийы къахсӕфты фӕдыл цӕугӕ, мӕнӕ мӕ чызджытӕ разӕй бадын, чызджытӕ слӕуут мам, иум зӕгъдзына кӕнӕм. Иуӕлдӕр. Бузныг уын, стыр бузныг. Стыр ныфс мӕ ис мӕ фыццаг конверт мӕ чызджытӕй чидӕр райсти. Бузныг! Оксана хорзайт, фӕлӕ фыццаг конверт вӕччыгӕн ӕртыккаг бынат чи уыджени, уымӕн дӕтджысты. Ӕртыккаг конверт. Ӕртыккаг конверт. Бузныгджы ныхӕстӕ Хъусосы сценӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕн ахуыргӕнджытӕ хатыр бакӕнут. Ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн, ныййарджытӕн дӕр ӕмзагъд кӕнӕм. Нӕмӕнгӕй уымӕн ӕмӕ ӕнӕуыдонӕй ахӕм ӕгъдауджын дзӕбӕх сывӕллӕттӕ махмӕ не рбахастаид. Ӕмӕ Оксана Ирын жюрийӕн ма зӕгъӕм бузныг. Базонӕм уал хатдзӕг, даже сын журын бузныг. Жюрийӕн дӕр бузныг, ерынджы чи сӕм уый размӕ ӕртӕмӕй дӕргъдӕр чидӕриддӕр жюри уӕнгтӕн ӕмзагъд сын кӕнут. Мӕсты дӕр сӕм стут, фӕлӕ сын тынг ӕмзагъд кӕнут. Стыр бузныг нӕ жюри уӕнгтӕм. Мӕнӕн организатортӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй жюрийӕн хъӕуы фылдӕр рӕстӕг раттын. Ахӕм стыр хъуыддаг афтӕ ӕнцонтӕй аскъуыддзаг кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ байхъусӕм телепроект Зӕрдӕ финалмӕ сӕрмагондӕй цы зарӕг ӕрцыд фыст Фарны зарӕгмӕ, ныхӕстӕ Мамиты Гри, музыкӕ Икъаты Мадинӕ, заргӕ та мӕнӕ мӕхӕдӕг. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, ӕз уарзын мӕ мадӕлон зӕхх. Нӕ уыдзӕн мӕ фӕндаг рӕстмӕ. Куыннӕ уый мӕ дунейы цъӕх. Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Фӕнды мӕ сӕ номыл цӕрын. Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зад, Лӕггад сын нӕ зивӕг кӕнын. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зад, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон зад, Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зад, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон зад. Мӕ бинонтӕ царды бындур, Сӕрыстыр дӕн ахӕм фыдӕй, Мӕ фӕлмӕн мад алхатт мӕ цур, Зӕды монцтӕ исы мӕнӕй. Ӕгъдау ӕвидигӕ мон, Ӕххӕстӕй кӕнӕм мах ӕдзух, Ӕнӕгъдауӕй уд у ӕстонг, Ӕппӕт хӕстӕй ма уӕм цӕй цух. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ӕз уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ӕз уарзын мӕ хистӕрты зард, Ӕз уарзын мӕ мыггаджы кад, Ӕз уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ez уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ez уарзын мӕ хистӕрты зард, Ez уарзын мӕ мыггаджы кад, Ez уарзын мӕ мадӕлон взаг. Ez уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, Ez уарзын мӕ хистӕрты зард, Ez уарзын мӕ мыггаджы кад, Ez уарзын мӕ мадӕлон взаг. Стыр бузныг уын. Жюри, рӕвдздӕр архайут. Кӕннод уӕлахиздзауы бынат адӕм мӕнӕн балӕвар кӕндзысты. Цалынмӕ жюри тӕрхон кӕнӕм, уӕдмӕ ӕз бузныгтӕ фӕдзурон. Абон ам цы техникон кусджытӕ ис, уыдонӕн стыр бузныг. Ацы цымыдисон мадзал нын рауад, кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдыстӕм, уый тыххӕй. Стыр бузныг паддзахадон драмон театрӕн. Абон ардӕм чи ӕрбацыд ӕмӕ нӕм комкоммӕ эфиры чи кӕсы Ютубӕй, уыдонӕн. Стыр бузныг уын! Организатортӕ мын куыд хъусын кӕнынц, жюри йӕ тӕрхонхост фӕцис. Ацы ахсджиаг изӕр мах сымахимӕ систӕм ахсджиаг цауы ӕвдисӕнтӕ. Телепроект «Дзырды финал» драмон театрӕй йӕ куыст дарддӕр кӕны комкоммӕ эфиры. Хайадисджытӕ, иуылдӕр сценӕмӕ рахизут. Ӕз жюрийы обӕрӕг кӕнун. Сӕ рахӕсгӕ тӕрхон сын рахӕссун. Ахӕм ахсджиаг хъуыддаг ӕз никӕй бар бакӕндзынӕн. Уӕд та мӕ исчи фӕивтам. Мӕхӕдӕг хъуамӕ сыххӕст кӕнон ацы ахсджиаг хӕс. Куыд стут? Эмма, мӕ дӕм ӕфхӕрста куис. Ӕнӕуи Эдуардмӕ Батрадз финалмӕ куыд ӕрбахаудысты? Ӕви та хизгӕ Ӕз дын ӕй бизгӕ зӕгъдзынӕн. ракодтой? Ахӕмӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ махӕй зонӕм, куыд уыди мӕ цы уыди. Фӕлӕ афтӕ сыл мӕ зӕрдӕ рысти, дуӕрттӕ тыдтой, лӕгъстӕ мын кодтой, асыхадтон нӕ разындӕргӕнӕн домджынӕй, адӕмӕй худинаг, уӕдӕ мын снӕтӕ фӕзырдтой. Мӕ фӕстагмӕ мӕнӕ уже куы хъуамӕ рахызтаиккам, гъеуӕд сын дуӕрттӕ ӕрбакодтой. Мӕ гӕнӕнимӕ гыццыл тыхстгонд сты, фӕлӕ сын ницы у. Сӕ хуызтӕ хорз сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ нӕ уыди. Сӕ цӕфтӕ нӕ зынынц, растдӕр. Алчи хабар чи зоны, нӕ зоны, фӕлӕ райдианы мӕ жюри уыдыстӕм ӕмӕ карз тӕрхон кодтам. Мӕнӕ ӕртхъирӕнтӕ кодтой, ома уӕ нал ӕрбацыдыстӕм проектмӕ. Фӕлӕ куыд кӕсут, афтӕмӕй та ам стӕм. Хорз, бузныг уӕ алкӕмӕн дӕр. Зын уын уыдис уӕлахиздзау равзарын. Нӕмттӕ ӕрфыссут. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм хайадисджытӕн ӕмӕ жюрийӕн дӕр. Стыр бузныг. Кӕсут-ма, нӕ фӕрӕдыдысты, мӕ ном дзы нӕй. Мӕнӕ ацы диссаджы гӕххӕттытӕмӕ ничи ма зоны уӕлахиздзауы. Афтӕ йӕ нындӕгътой, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нал дӕр баконд уыдзӕн. Тӕрсын, мыййаг, нӕ уӕлахиздзауӕй куы баззаиккам. Цӕй, адӕмы афӕрсон. Зын хайадисджыты нӕмттӕ дзурдзынӕн, ӕмӕ уӕм фыццаг бынат аккаг чи кӕсы, уымӕн тынг нымдзӕгъд кӕнут. Джиоты Алана! Гаглойты Димитр! Цӕхӕрбаты Дана! Плиты Марат! Гуыцмӕзты Камила! Тедеты Азӕмӕт! Дзуццаты Тимур! Родион та уе мдзӕгъдӕй мӕ равдисут! Бузныг уе мдзӕгъдӕн. Равзӕрстон уӕлахиздзау, мӕнӕй фылдӕр никӕй ӕмдзӕгъд кодтат. Хайадисджытӕ раздӕр ралӕуут, ӕмӕ адӕм хуыздӕр уыной. Дзыллӕ, иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд ма сын акӕнӕм! Ныр ӕркӕсӕм мӕнӕ ацы гӕххӕтмӕ. Уӕдӕ хорз. Сӕйраг телепроект «Дзырд-ы» ӕртыккаг бынатыл ацыд. Кӕнӕм тохт кӕнӕм. Джиоты Алана! Тынг хорз, тынг хорз. Дыккаг бынат та фӕцис. Цы Цыхуырботы Данайы! Ӕртыккаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ чи райста, уыдон схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы телеуынынады директор Хъазиты Хатуна. Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут! Ӕвӕццӕгӕн, абон ацы сценӕйы ӕз ирон взаджы хъысмӕтыл нӕ дзурдзынӕн, уый тыххӕй ис ӕндӕр площадкӕтӕ. Фӕлӕ проект дзырд адӕмон кӕй ссис, уый бӕрӕг у. Уымӕн ӕмӕ 60 сывӕллонӕй фылдӕр проекты уылты рацыдысты, ӕмӕ мӕ ныфс ис, уыцы 60 сывӕллонӕй 10 уӕддӕр йӕ фидӕн снывонд кӕндзӕнис мадӕлон ӕвзагӕн. Цалынмӕ сын сӕ хорзӕхтӕ нӕ радтон, уӕдмӕ мӕ фӕнды мӕн дӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ республикӕйы разамынадӕн, Гаглойты Аланӕн. Йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ проекты фарсмӕ ис, йӕ лӕмбынӕгӕм йӕ хъус дары ӕмӕ абоны финал дӕр уагъд ӕрцыдис йе ххуысы фӕрцы. Стыр бузныг ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Афтӕ ма проекты чидӕриддӕр хайад иста, Абон финалмӕ авдӕй рахызтысты, фӕлӕ дзы фылдӕр сывӕллӕттӕ иста хайад ӕмӕ иуылдӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕн фыццаг рӕгъыл бадынц ӕмӕ ӕрбацыдысты проектмӕ ӕргъӕвстӕй. Ныр сӕ базыртӕ айтынг кодтой ӕмӕ уыцы аив мӕлгъӕвзагӕй фӕдзырдтой се мдзӕвгӕтӕ. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, уӕ ныййарджытӕн, уӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ уӕ къухдариуӕггӕнджытӕ Оксана ӕмӕ Грийӕн. Жюрийӕн дӕр алы бон нӕ фарсмӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, балхынцъ кӕнын мӕ ныхас, уадз Иры кӕмттӕй кӕддӕриддӕр хъуысӕд ирон дзырд. Уӕдӕ куыд банысан кодтам, афтӕмӕй ӕртыккаг къӕпхӕны диплом райста Джиоты Алана. Ӕмӕ ма йын уыимӕ иумӕ ӕхцайы лӕвар дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, конкурс куы нӕ уыдаид, уӕд алкӕмӕн дӕр радтаиккам фыццаг бынӕттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ аивад, сӕ тыхтӕ баиу кодтой ӕмӕ ӕвдыстой ӕртӕ мӕйы дӕргъы телепроекты сӕ зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ конкурс у конкурс. Абоны онг рахӕццӕ стырмӕстдӕр авдӕй. Ӕмӕ куыд загътам, афтӕмӕй дыккаг къӕпхӕны диплом лӕвӕрд ӕрцыдис Цхуырбаты Данайӕн. Арфӕ дын кӕнӕм. Уӕдӕ ноджыдӕр стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нӕ фарсмӕ кӕй стут абон. Ӕмӕ телепроект Дзырды уӕлахиздзау ссис Тедеты Азӕмӕт! Телепроект Дзырды уӕлахиздзауы схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан Эдуарды фырт. Иуылдӕр уе зӕртӕ хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Мӕн дӕр бузныгы ныхӕстӕй фӕнды райдауын, мӕ мӕ фӕнды ашы рӕсугъдзинад фыццаг кӕй хъуыды ӕрцыдис. Чи ӕрайдыдта мӕ йыл чи фыдӕбон кӕны, мӕнӕ не взонг хъӕбулты, чызджыты дӕр ӕмӕ лӕппуты дӕр чи басӕттӕ кодта, мӕнӕ Грима Оксанайӕн, Телевиденийы сӕрлӕууӕгӕн абон мит уары мӕ ас агъуысты куы нӕ уыдаиккам, уӕд ныххуылыз уыдаиккам мӕ созалдаиккам мӕ. Драмон театры къухдариуӕггӕнджытӕн дӕр чи нӕ ӕрбахуыдта мӕнӕн, ам мӕнӕ хъарм бынаты хорз уавӕрты кӕй фӕрсы ауагътам абоны конкурс, нӕ финал. Афтӕмӕй мӕ уӕлдай бузныг та фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр йӕ райдианы абоны боны онг Ӕсӕвзонг фӕлтӕрмӕ кӕсынмӕ фӕцыдис ӕмӕ сын ӕмзӕгъд кодта. Абон дӕр ма сын фемзӕгъд кодта хӕс адӕмӕн, хистӕртӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕ сабитӕн дӕр. Иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ӕмзӕвгӕтӕ фехъуыстам иуӕй иннӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дӕр. Фӕлӕ джызорджыты дӕр мӕнӕ Хоситы Сослан йӕ зарӕгы дыууӕ ныхас загъта: Зӕрдӕйы дом гуылф кӕны арты уарзондзинад. Ме абон федтам, куыд гуылф кӕны нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ зӕрдӕйӕ ӕддӕмӕ уарзондзинад. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр гыццылдӕр къордӕй ӕмбӕлын байдайӕм, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг ацы проект куы райдыдтой, уӕд алкӕй нӕ уырныдта, афтӕ фескъуыхджысты, афтӕ райгондӕй баззайджыстӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ афтӕ размӕ райдауджысты цӕуын сӕ мадӕлон знаг бӕрзӕндтӕм исгӕйӕ. Стыр бузныг уын уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Ӕмӕ нӕ жюрийӕ куыд аскъуыддзаг кодта, афтӕ иумийагӕй Тедеты Азӕмӕт уӕлахизгондыл нымад ӕрцыд. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы хорзӕх фӕхӕццӕ кӕнӕм мӕн арфӕйы ныхӕстӕ дӕр зӕгъӕм. Ныййарджытӕ хӕдзары дӕр иуӕй-иу хатт афӕллайынц сӕхи хъӕбулты хъомыл кӕнынӕй. Мӕ уый ӕппӕт кӕстӕртыл цӕмӕй фыдӕбон кӕной, цӕмӕй сӕ размӕ кӕной, ахӕм хорз, раст ӕмӕ хъарм хъуыдыимӕ уый гыццыл фыдӕбон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ указ фыст ӕрцыд, мӕ курӕг дӕн, указ бакӕсӕм мӕн йӕхи сӕумӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Указ президента Республики Южная Осетия за заслуги в области журналистики и многолетний плодотворный труд присвоить почетное звание «Заслуженный журналист Республики Южная Осетия» Бестаевой Юлии Викторовне, автору-ведущему государственной телерадиокомпании ИР Республики Южная Осетия. Подарочный сертификат финалисту вокального конкурса «Зарек» Тимуру Дзуцеву на запись сольных песен. Махӕн нӕ жюри номзыд, курдиатджын, Ирыстон адӕм кӕй зонынц, ахӕм адӕм сты, фӕлӕ гыццыл лӕппу уӕвгӕйӕ Тимур цалдӕр хатт нӕ жюрийы къорды дӕр фӕтыхсын кодта. Фӕлӕ курдиатджын кӕстӕр нын у, размӕ фӕнды цӕуын раст фӕндагыл лӕуд у. Йӕ мадӕлон ӕвзаг уарзы рдӕбон йӕ зарӕгы куыд загъта, уарзын, дам, мӕ фыдыбӕстӕ, уарзын мӕ хистӕрты зард, уарзын мӕ мыггаджы кад ӕмӕ уарзын мӕ мадӕлон ӕвзаг. Уым йӕ мах дӕр алкӕцы дӕр сӕ уарзӕм. Мӕ сӕ дарддӕр дӕр цы уарзай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Тимур мӕ хъуыды ис, цӕмӕй мадӕлон ӕвзагыл дыууӕ зарӕг ныффысса. Ӕмӕ мах иуылдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй йӕ фарсмӕ балӕууӕм ӕмӕ та йын сӕ гыццыл рӕстӕджы фӕстӕ иумӕ фехъусӕм. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, хойды сертификат. Азӕмӕт раздӕр рахиз. Ӕцӕгӕйдӕр аккаг дӕ. Сӕрмагондӕй ацы стыр къухӕмдзӕгъд дӕр дӕуӕн. Ныр ды сдӕ уӕлахиздзау. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм и диссаджы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ма нын сӕ зӕхх. Тимурӕй куыд бахахх кодта, афтӕмӕй мӕм саг диссаджы ӕнкъарӕнтӕ и. Ну, Хатыдтӕн ӕй, кӕд фыццаг нӕй, уӕд дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг ӕддӕрӕдженимӕ. Уегасы сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Бузныджы ныхӕстӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын проекты организатортӕн. Мӕ ма ноджы тынг стыр бузныг фӕнды зӕгъын, мемӕ асы фӕндаг чи рацыди, мӕ фарсмӕ чи лӕууыди зын рӕстӕджы, кӕмдӕр-иу тыхсгӕ фӕкодтон мӕ. Уегасы сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, уӕллахиз уӕд хӕдбар Ирыстон. Исмонӕм ноджы иу хорзӕх. Уый та у жюрийы сӕрмагонд приз. Ӕмӕ дзы хорзӕхджын цӕуы телепроект «Дзырды кӕстӕр хайадисӕг» Гӕбӕраты Дауыт! Дауыт рахиз сценӕмӕ. Сценӕмӕ хуынд цӕуы телепроект «Дзырды жюри уӕнгтӕй иу Икъаты Мадинӕ. Цӕг диссаджы проект у, адӕмон проект. Ӕмӕ мын арфӕ кӕнын иуылдӕр, уе ппӕтӕн дӕр. Уӕлахиздзаутӕ стут иуылдӕр ӕмӕ арфӕгонд ут. Давид, фӕнды мӕ схорзӕхджын дӕ кӕнӕм. Дӕхи тынг хорз равдыстай ацы проекты мӕ мах жюри уӕнгтӕ ахӕм уынаффӕ рахастам, цӕмӕй дын мӕнӕ ацы лӕвар бакӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ ныфсджынӕй цыдис, йӕ ныфс бахаста ацы проектмӕ ӕмӕ йӕхи тынг хорз равдыста. Фӕлӕ афтӕ рацыд мӕ нӕ бахаудис финалмӕ ӕмӕ мӕн ӕз хорзӕхджын кодтам. Проекты организатортӕм мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныджы ныхӕстӕ финалисттӕн дӕр, иуылдӕр, иуылдӕр стут уӕлахиздзаутӕ. Ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууы, мӕ мын хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Ӕнтыстджын ут иуылдӕр. Бузныг уын уе ппӕтӕн дӕр. Бузныг дын, Мадинӕ. Давид, дӕн дӕр стыр бузныг, ӕмӕ хайадисджы тӕсур слӕу. Хорз. Ныр базонгӕм, телекӕсджыты симпатитӕй хорзӕхджын чи ӕрцыд, уый. Хуыбылты Родион! Хорзӕх кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы нӕ республикӕйы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Хосы проект Уыйас диссаджы проект у ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нымӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтам. Афтӕ апарахат кодтам ирон ӕвзаг. Ӕмӕ мӕ фӕнды иу сӕвиттон ӕрхӕссын. Цӕгат Ирыстонмӕ арвыстам фыццаг проекты финалисттӕ чи уыдысты, уыдоны куыстытӕ. Онлайн проект цыдис уым дӕр ӕмӕ ӕвзӕрстой хуыздӕртӕ. Мӕнӕн фӕстӕмӕ разырдтой, Мӕнӕн загътой афтӕ: Хосы диссаджы сывӕллӕтты, дам, кӕм ӕртымбыл кодтат, иууылдӕр, дам, сты ӕппӕты хуыздӕртӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у стыр диссаг, мӕ хъӕуы стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр куыста Хосы проекты, уымӕн. Ӕмӕ ма мӕ иу ныхас фӕнды зӕгъын ӕмбарынӕй, зын вӕййы ӕмбойдауы алчидӕр нӕ кӕмӕндӕр уырыссагӕй зӕгъджан балет кодта, чидӕр фылдӕр сӕуйа зӕрдӕмӕ, кӕмӕн йе мкъласон у, кӕмӕн йе рдхор у, йе мбал у. Фӕлӕ мӕм-иу курдиати кӕрӕдзи ма дих кӕнӕм. Хосы хур иуылдӕр ма размӕ рахизут, размӕ рахизут иуылдӕр. Хосы сывӕллӕттӕ иуылдӕр сты хорзӕхджын, иуылдӕр сты уӕлахиз. Уый тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ Ирыстон размӕ кӕнынч, Ирыстон алыхатт дӕр дидин калӕд ӕмӕ ӕз та мӕ хорзӕх радтон. Родион дӕ сӕрӕнбон бирӕ диссаг дӕ. Ӕмӕ ма Родионӕн иу хатт ӕмзагъд кӕнӕм. Ног аз ӕрцӕуы, мӕ уын дӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Стыр бузныг! Телепроект «Дзырд» диссаджы проект у. Алчидӕр дзы зӕрдӕрухсӕй хъуамӕ ацӕуа. Абон ацы сценӕйӕ иу дӕр ӕнӕ хорзӕхӕй нӕ ацӕудзӕн. Гаглойты Димитр хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы нӕ республикӕйы ахуырады министр Лолоты Аслан. Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, нӕ зынаргъ кӕстӕр фӕлтӕр. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон абон махмӕ Ирыстон ахӕм рӕсугъд. Мадзӕлттӕ уагъд кӕй цӕуынц ӕмӕ иу хатт дӕр ма Газдунейӕн равдыстам, Ирыстонӕй хуыздӕр, рӕсугъддӕр, зондджындӕр кӕстӕр фӕлтӕр кӕй никуы уый. Стыр бузныг уын! Уӕ рӕстӕг ӕвӕн бирӕ нӕ исын. Плиты Мараты хорзӕхджын кӕны Республикӕ Хуссар Ирыстоны Национ банк. Марат, ай сӕрмагондӕй дӕуӕн. Гуыцмӕзты Камилойы хорзӕхджын кӕны нӕ республикӕйы арӕзтады министрад. Камила ай сӕрмагондӕй дӕуӕн. Не взаджы цытӕн мӕнӕ ахӕм бон фенынмӕ ӕнус ӕнхъӕлмӕ каст Иры интеллигенци. Хъыгагӕн, уыдонӕн нӕ бантыст. Телепроект «Дзырды фӕрцы» ацы хъуыддаг бафтыд абоны фӕлтӕры къухы. Ӕцӕгӕйдӕр, алайнаг зӕххыл алайнаг бӕрӕгбон. Фарны бӕстӕ фарны хъуыддӕгтӕй фидауы. Телепроект «Дзырд» йӕ куыст фӕуд кӕны. Фӕлӕ ма тыхсут. Телеуынынадӕн-иу иу проект нӕма фӕвӕййы, афтӕмӕй сын иннӕ цӕттӕ вӕййы. Бӕрӕг нӕма у, ӕрбалӕугӕ азы та цӕимӕ рахиздзысты. Фӕлӕ уын фидарӕй зӕгъын, уыдзӕн та сӕм ног цӕсгӕмттӕ, ног нӕмттӕ ӕмӕ ног фӕсивӕд. Ӕмӕ хӕрзӕхсӕв!